Hello, nabonchauvin Thempinao YouTube channel a kahin lim uve. Tunia hin thinglhang damdoi, ei thinglhang mite a dinga, doctor muna sum le pai, doctor ho koma sum le pai tampi senga, iga kijense uva, Pathen in thingna louna eipeh hoa kona damtheina khatna nasei uhitin, hiche hampa chu ahile ngencha tin akihe in, mun dang dang le mi chom chom in amin sah dan ahile ahet dan chu achom cheh um intin, nanghon jong, min sah dan chom nanei uva le comment a nahin sei diuvin kahin tem uvin, ngencha hi alim jong naveu hitin. Ahile, hiche ngencha hi aphatchomna iga houlim masang un, keima chungchang thu neokhat kahung seinom in, adeh a kanatna neokhat kahung seinom in, kei hi neo a patna hi kol lama hi boina nei kahi in. Thu phalep jong ana jalou a, khojahna lama hi ana boi mama jing kahi in. Ahile, 2010 vel a chun, kol a hi boina kanei jeh in Imphal Hospital a kapa in eipui in ahile, doctor pa chun sinus jeh ahi atin, sinus treatment eibol in ahile, phatchom malah in ka sinus jong hat cheh jo in na, ka kol natna jong chu aboi cheh jon ka um in. Hiche chun Japan a chun, long travelling ho kanei teng le kol jeh le sinus jeh a hin gentheina tampi kathoh jeh in. Pathen lungset chun long travelling a hin lohso ti ho hi kanei poi. Ahinla kei boina chu kasei bangin sinus jeh le hiche bil nat jeh hin, luchang nat ti ho ahilou le hahsatna tampi ahung umdoh jin ahi. Adeh in hilang, Jiribam to Churachandpur kikah kana jot ji lai jong hin, Noney ti ho vel kiphah ji teng le hin, ka kol sung hi gel lha tabang khun na, gel alha a inchung tin inchung ase a, apoh lah lah tabang khun apoh lah lah jin, tichun ka kol hi kathoh lal mama jin, mi apen jongle kathoh lal, lele thil agin jongle kathoh lal, thil gin kiti himhim jong kathoh lal hin, kana kol hi, kana khang hi pohkeh di kigo tabang a um hin. Ahile Silchar a doctor khat kaga kivetsah le ama hin na el ram hi avang ahi hospital a refer kabol ding, operation na che ding ahi, 10,000 ho vel kiging in eitin. Chung chu lockdown kichai lang teng le ding atin, ahile phat chu ahung gei 10,000 toh ahile, kei jong chu operation jong chu kati aja thim in ajeh chu, i kol hi i brain i lhoh toh kinai ahi jin, ajo khat toh le i lhoh lam hi ahin tong kha dem ti jong hi kakichatna lentah ana um jeh chun operation chu kana che tapon ahile, loi te ho hitia kana doh jing lai chun suggestion, nu le pa te ho, loi le pai te ho koi koi hon suggestion eihung bol nauva chun hiche ngencha hi kahung hetdoh kha ahin. Lalpani Haokip Punjia, Eden Honbol, Nu Dokim, ama, Nu Dokim le insung mite ho, ama hon ahin, kaga chin, kaga hol ahile, ana nei uvin tampi, ana nei uvin ken jong tampi kahung kisah nen. Ngencha chu. Hiche chu, akung khu kasuh thenga, konga kasuh uva, hiche chu atui chu kakol a hi, alang ni nia hi kavat lutsah hin tichun, lhakhat lhing dih tabang hi kana kibol in. Hapta khat, hapta ni hoa jong kidam jing thei hi, atia ibol pou va le apoi poi. Adeh in ka student ho Jeremiah in hatah in eikithopi in, ama chunga jong kakipah mama jing in, nisih le tia chu, eihung suhpeh jia, atui ho mehdoh jia kakol a eisunpeh ji hin. Ningkum kana boi dan chu, kho jong hoitah a kajah thei talou hin. Kamai lah dunga min eihoupi a jongle, a-o gin u chu kaja in ahivangin ipi asei ham thuchang thumu chu kahe thei poi. Chuban le kah teng le kakol sunga jong hin sung ham ahilou le, cotton lom ham khu aum tabang khun aum jin. Hiti kaga chalo ji le kolong atin ahung chat jing aging jin. Kacha kit ji le tima chun achat kit jin aging kit jin. Khoja jong hi hahsa mama jing in hita chu, genthei tah a sotpi tah kana thoh hin. Hiche ngen cha kahung kisun a pat na chun, hiche ka khojahna jong chu ahung pha in, thil ho jong kahung, mi thusei ho jong kahung lheh khen thei tan, hatah in improve, ka kolam in improve kamu e ti chu kaga sei hin. Nanghon jong hiche ngen cha hi namu uva le kolam a problem nei mi nahet uva le hiche hi treatment nana bolpeh thei u hin tin, chuban le kol keu ahipoi. Hiche ngen cha chu kamit aboi in jong, kamit sunga jong kasung in na, mit a dia jong damthei na ahi ti jong chu kahung sei hin ani na dinga. Chuban le athum na dinga, akung khu kol chu ichep u tabanga khu ichep ma hile kal natna din jong aphai ti jong hi het be ahi kit in, experience ana bol kha ho seina a kona kaga het na hin. Chuvang chu ken kabol kha pon hijongle, aphachom e ti chu amaho kona kaja e ti chu kahung sei hin. Hiche ngen cha hi aphachom mama jing in, kol ahin, mit ahin, chuban le kal nat hin, hiche ho din apha in, natna dang jong ijat ham khat phatei dingin kagingcha in, ana jong hi me a nei thei hin ken jong me in tampi vei kakihon in, alu toh kahon kop ji ahin, atui mama jing in, hiche ga anche hi Pathen in eipeh u aphachom mama jing, tahsa damtheina dinga jong phachom chuban le neh le chah an me a jong pang thei ahi ti chu kaga introduce ahin tun hiche ngen cha lim chu nave u hite le. Hiche ngen cha hi Nu Doukim te a kaga kisat ji chu, akung kijen dia kakisat ji chu, abal toh kahung kilah tha, abal hi katu ahin, ajung ti di dan hi. Hiche hi keihon a ahitan, len jong alen uvin chuban le akhang jong akhang uvin, pung jong apung uvin, achu lunglhai lhai aumin ivet na jong le. Hiche hi me a jong kaman ji ahi, damtheina jong ahin, mit le kol chuban le kal le adang dang a damtheina ahi. Hiche ga seinom hin tin, chuban le hiche hi akisuh dan nave u tin, akung hi kisutheng a, kitan bong bong a, kisutheng a, tahi kisu ahin, kisu a hiche hi atui kisudoh a, atui chu kol a kisung ahi e. Aphatchomna point adang he i um khah uva ahile, lungset tah a comment box a hi ihin sei diuvin kahung teme, ana sei khom u tin, share khom u hitin, aphatchomna ho chu iphatchompi teina diuvin, ana mangcha cheh u te ti chu avel a kahin tep nom u hinte, kakipah e.